Mai ge, i ne nguakie nsa mai dai neibe, sambam namai ntak mai gu, anui hera sambam, heki nsa mai da ra, nguampau da rabe zene, Christianme, Bible gene, dimchu ze lung rabe, kacheube lam ge, heki nsa mai ne lei. Believers etiquette with biblical foundation. Lung rabe telung, mi telung, mi heli hezai, seu ra lau da. Chize Colossia peruak 3 gu pedum 12 gene, 14 ge, aseu ze rang lei. Aseu dizai ne, Tingwang gu kelângpat lume ziemmena hangkat changbe gu luilung ze nang dage pung gai lau. Ka'nchibe luilung, kehung ka'nggiabe luilung, ngau nggia gai chibe telung tak, milungsui, zai kehungbe ne phuibe, tesie tatbe, kechei luilung tewbe, gingchi liechibe, zai kekat ze, kekat peu pung gai ngai chibe, tinggeu gai chibe. Aize nang puâ tew ze nang tage kai lu lau, aseu kau. Pau leine peireige ka'nggiabe kehungbe ze, ne anui haimena suikat tew bam ra hangge pi mie lu ze bam lau ze ze. Herasam Colossia peruak 3 gu pedum 12 gene 14 ge aseu rang lei. I ze neka ESV version ne kia bei da. Aseu ze anui zie kau gu ge piebe lu ga nzua chiak mak tu bam lu bui lei. Kane Bible version kecham chambe chai sui ze, kecheicheine cham bam mu lei. Aize apau sambam gene ngeu lu ze, Christianme lung rabe zai, Bible gene dimchu ze lung rabe zai, daikau mei kaseube ze anui kecheîne pi nsa mai ke lei. Bible ne tezai, kelungbe heli hezai, miluipeu ze mi telung tak kaseube ze, daikau du rang lau bei ze, chize mi dage lungbe zai, zai pebau, zai peramme gu, pezat kat gu, lungbe zai, zai tesie, tezai, chipau ramme du ze, kelungbe zai aseu ze du Bible ne du rang de lei. Zai namai, Christianme anui hang tew ze, hezai kat rang a daibe zene, nang tewsakbe zai, makzai nang miram zu kamphaube tak, nang puâ nang ni kaibe tak, ndaigum ze nang kai la mei. Zai miramme ne, samtak ge, nang ni hapendang runne kai lu ze, raki tat makbe bam ge nang ra, chize kai lu wang mei. Miram ha kai lu wang da, lu du kai makme bam ge nang ne kai lu wang di sa, chize hezai makbe tewbe peu chang ai dau kau. America ge kaibe lu du, anai ram ge kai mak ti na. America ge kai deibe zene anai ram ge du wang lu kai ra kau mak kau. Chigumbe ramme, peramme gu tat kenabe, zai peramme ne luaibe, i lei luaibe tak ge tew ra. Sia leibe tak ze, peramme ne lu nei makbe tak ze tew mak ra kaseube ze, Christianme ne lungbe zai Christian gu etiquette ge anui du lung ra lei kaseube, chigumme nzai chi ze lung rabe du rang ku lei. Christianme ndaigum tew ze lung ra meibe ze, pampui dilangbe, seukelabe, zai peleine riamhiam lu ze, rangaibe gu rasam bam zene, keraibe Korinthia peruak 10 gu pedum 31 ge. Aseu di na, nang ne tewbe mei, sakbe mei, zai nang tewbe mei, chi leine ze herang yu dibe hangge tew lau, seu lei. Chize mâ leine, kelungbe zai leine, lung rabe tak leine, rasam bam kat gene, riamhiam mai ndibe kau de lei. Tewbe lu du, herang yu di ra hang tew ra. Heuna katekumbe te tew tew mak ra, zai tew mak rabe, sak mak rabe, ketew kesak ram ze tew mak, tew sak mak ra. Zai sakbe ge lei ze sak mak rabe ram ze sak mak ra. Zai nai ne tewbe leine, sabe leine ge ze, herang yu di mak rabe samsa, herang yu di mak rabe telung zai ramme zane, anui pungpat kai mak ra, kaseube ze, nchi chak ze rasam ne rawaibe kau de lei. Chine, anui ne tew rabe, anui deu, anui lungge chat lu ze tew ra hang ze ning sun ze bam rabe zane, anui tewbe leine ge herang yu tew ndi ra. Hera zu hegua hengeu pei ga ra, pelama anui tat kaibe bam sangne ge, hera kelei tatme chang di de lei. Hera kilung ge ntaube lu du, chaiki tatbe lu du, mata bam ge du, helu ge du, hera ngeu di rabe ndaikau mei. Hera ngeu tew nchei rabe nchui ndai ge mei seube ze, nting ze, hera ngeu di rabe ndaikau chui ge la mei seube ze tew ra nang lei. Anui ne Jisu telung tak yibe ze, pung lu ze kedeimena suage mi tâtew gene, mi samsa gene, mi heli hezai gene, liaruame chang dibe ziene, Christianme du rang nui, chime chang dibe ziene, liaruabe kau chang dibe ziegene anui lung mi lung ra lei. Anui ne dichu makbe tak ramme tew ze, kedeipereime ramme tat mak makbe, lu tew dau lakbe, zai meramme ne ngking a lu seusia rabe, zai meramme luai lakbe, Hera du hengeu tew makbe, dichu makbe tak kacheube leine ze, anui Hera du hengeu tew makbe kat chang lei. Chine dichube, dichube kacheube ze, ndaikau du dichube ku laube ze, tesie tat ze hezai gualui ze, heguâ hengeu tew chi ze, kakema pie chi ze, tinggeu chi ze, lungbe du ze dichube ku lei. Hedu nai ting kedeiperei gu dichube ze chambibe la de lei. Dichu dibe ting dei, mi hang, mi hang lungbe ting dei, misui, misui tew ra kau dei seu ram ze, chize Bible gene tau mak gu dichube ramme de lei. Kane Bible ne ram gu dichube zane, hema pie chibe, kesut chibe, ging chibe, le chibe, nrai nre tew mak ze, tinggeu ai chibe, tenang ai chibe, heguâ hengeu tewbe, mi sam karenuabe, mi telung tak yibe, mi ketew kesak kantiabe, apau leine ze herasam gu dichube ku lei. Chine gum ze herasam ge dichu dibe ringting chang ra anui tew ra lei. Paul ne kedeipereibe bam cham chambe ge tat ra ze pa herasam pau ra ze tatbe ziegene, keraibe Korinth peruak 9 gu pedum 10, sorry, 22 ge pa ne seu ze rang lei. I â ne ziemmena leine hangge peram zatme azangramme gum ze chang ai de lei. Nagaland hang aibe Nagalandme gum di, Manipur ngkeu daibe Manipurme gum lung dai, Assam gu dai Assamme gum lung, Delhi gu dai Delhime gum lung zai. Kau zene laube ze, dau lu bui tana, penui lungbe gum ze lung pie lu ze, penui mi kuang king ai zene herasam pau aibe ze, herui kecheîne lu stu kum him chang ra hang, kaseu lei Paul ne. Chigum ze, nang Rom ge bambe lua Romme ne tewbe gum ze, nang du tew a lung lau, seu ze, samrekum, samrekap gene seu rangbe gum ze. Aize, Bible gene rang aibe nai, nzua siakbe kau de lei. Chine, kedeiperei lungbe ge anui ne, South India keu dai zana, Kerala, Chennai mbia keu dai zana, nang tak tew, tew, tew lube kuak ge, nang kuak ge tew kam makbe gidui nia ze. Nang kenei tew lube chang gu pe nia ze, gidui ze, nang ne kuak teichu lu sak bei ra sa. South India ma ne ngau na, o, azang hangge hegi helangbe ze, lang mi sang di kau lei. Pa pau chu lu sak bam ze, helangpeu zu tuakeu de lei, lang mi sang de lei, hebe pa tewlia la de lei, heu lu ai kau sui. Du nai ram ge wang lu a, tak tew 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 lei sua lei, i ne a kuak pau chu lu a, a kuak ge gidui nia bambe ze, pau lu sak bei ra sa. Delhi gu pastor peu du dichu mak mak za heu kau sui. Chize anui ram ga chi tew mak bei da ga anui hangge dichu makbe chang kau. South India keu da chi penui a tew bei da chize heguâ hengeu tewbe da, tuakeu de lei rang aibe kau da sui. Chine, pe bam chai sui ze, mâ leine tat lei. Hangsame hangge mi ba salam tew lu ge mi ba ketui riap kai beibe lei, azang pe zai cham lei, dau lak lei, aseube lei bam kau rei sui. Hangsame hangge ketui riap kaibe run ta die, pam gap kai mak pa, azang ga mechu hung mak lei, seube lei bam kau rei sui. Kepeu kai mak pa, azang ga mechu hung mak lei, ning hung mak lei, seube lei bam kau rei sui. Pe bam, pe bam chai sui e, lungbe zai cham kam bam de lei. Chine, nang ne, i ne, Hera du chî makpeu du ze, pechu ki, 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 ki lu a, nang gu gospel herasam ze pau ai ra tewbe, chau ngking ra lau ga. Pe gu yibe chui lei, na pechu lei sa tuai ze, nang gu du pau ai yi lei, nang ram gu du pau ai yi lei, nangnui gu du aize yi lei. Heu du pau chui ge, kanzeibe ze herasam dang ra ze, aigum lei rang bei sa, penui lei ngking ai gu kau. Zangdui gu Hindume, zangdui gu Rakame, zangdui gu Muslimme. Heu ki, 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 ki lu a, anai ne herasam pau dai kabe, chau ne ngking ra lau ga. Chine penui gu ndaigum lung meibe ze, chî mi aibe ze, anui tesie tatbe ringting lung ra hangge, pethâu nang kesangbe ka lei seube zu, anui chi ai ke lei. Anui a, daubui tâne, miramme michu kanggibe dau mak ra, kaseube ze anui ting ra lei. Chize mi samsa gene, miramme michu kanggibe chang mak ra. Miram zu tew heleube samsa sa mak ra. Chine Ephesi peruak 4 gu pedum 29 ge Hera ne rang ai ze, pe gie gabe, gie mak rabe, nchi makbe, katenetbe samsa, let no unwholesome word proceed from your mouth. Nang mui gene nchi makbe, ntia makbe, pe gie bambe, pe gie gabe sam, pe deu gabe sam, pe gie gabe ramme ze nkakbe bam su lau. Kane, kat-kat chu tei ketuâ su rabe, pehî sing ge kannangbe sam pemi hungbe yibe ram ze, sapat ze, Hera gu ka'nggiabe kehungbe chau seu ra pege bam meibe dage rangchang ai bam lau seu kau lei. Na pege gabe sam sa su lau, kaseu kau sui. Anui a henui tew, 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 tew da ga. Henui le tew nsia kam da, sa nsia tuâ kam da. Hegia zun, hegia be ze tinggîmram wang rabe gu panda tew ze kedeiperei ga kahegia mai ge. Tinggîmram ge Hera melipoine ne hegia rabe gu panda tew ze hegia keu da. Gia le sui, tingmuî ne hegiabe pat da dei, henui tew ra bau ne ready, keda sun, na lu ze, kahegiabe tinggîmram gu picture tew ngga kam, mai ne henui hang tew tuâ kam. Chi lei ze Hera samlui pi wang cha chi ze, nzei ma la leu de lei. Aine henui tewbe ge tew nzu dibe. Hangsame lung tew nsia dibe mei. Makzai, luplui ze tew bam gene Hera zi tei lung ai di mei. Hera zi tei henui tew di mei, chipau ramme lei ze. Anui, nting sang, nting ra hangge kanangbe. Kau tew lube ze chi ze, Bible ne kemiebe samsa ku kau lei chipau du ze. Ephesi peruak 5 gu pedum 4 ge chi ra de lei. Pebâm pa nchui makbe ge samsa pa kaibe ze, kemiebe samsa gu lei. Euna nang dai gene kau sa ra mei ne kau tew ra mei kaseube ze pa nchui anui chî mi ze, ning mi zun lu ze, misam mimui le ngkak ze, lung ra hangge chang lau de lei. Anui sam ne meram du nggi ra seu kela kau lei. Chine anui sam yibe ne meram zu penui ran pengchi ra du seu kela kau lei. Ana anai sam ne kau ngkakbe mei seube ze, pedeu di kesang kau de lei. Ya lungsui a pelui de lei, samtak pelui de lei be ziene, nang samtakbe de haimena chî kam kau mak sui, nang kiduime nai, nang ramname nang zu ngua kancheube runne chi sau. Zene a lui de lei, pelui de lei, a lui de lei. Nang lui de lei, chau ne nang lui chî kam ra. Zene a lui de lei ze sa nei neibe sa bam. Henui tew nei tâne tew bam. Nru nei tâ nru bam chi du. Chize Hera sam gene tau makbe de lei kaseube ze anui chi mi ke lei. Anui keneime Khrista, Jisu Khrista ze, anui nei lume, nnum lume hangkat chang ze, anui duane Hera sam pau ze, pa kelei ge, sam pau ze, pa kelei ge lunglia ze, pa kelei ge tâtew ra hangge, anui du nnum mai dime dui kang lei. Kelunbe, keyi tewbe gu rasam pungwang ze, pau ai ra hangge anui duane lang ai dibe kau lei. Pa kenabe Korinth peruak 5 gu pedum 19 ge, nang chu ne kau ziene nang kaheguibe Khrista ge bam lau be ze, neu ai zene, kak ngam lu ra hangge nang keda sun lu ze bam lau. Kane chipau ze, nang lungpumbe, nang ratabe, zai nang ka'nggibe lungsui pung lu sa mak ra lei. Kane, nang lung kahezeibe ne, heguâ tewchibe, hengeu tewchibe gene, Khrista gut yibe nang kaheguibe bambe ze, ziemmena dage pau ai ra lei. Anui a Christian tew makbe ziene, Christian tew lube kun rachime ziene, melai pat ze, rasam sa ne raki ge nrung ka'nsui lei. Chize nang lungtew ze Hera ziegene, nang dage kakellumbe teri ze ka'nrung mei. Mak ge, kakezie keramme kun rachime ram du pi lu ze nang lai pat tie ka'nrung mei seube lei ze, rasam sa ka'nsuibe ram lei ze anui ning ai ke lei. Christianme sam siabe sa ra, mi tezai siabe, mi zai mi luilung siabe ne, Hera tâtewbe ge, Hera sam paube luage anui sa teri gu ra hang kaseube ze, lun ai rabe chui kat tu ga lei seu du ni chi ke lei. Ne mi luilung siabe, aize, anui, zene, mi tâtew siabe, mi mui siabe, zai mi luilung siabe, mi zai siabe zene, anui Hera sam pau rabe nchui ge mâ ge du gie rabe ga lei, kane kam nam mai rabe runne lei. Zene, Khrista gu heling rasam zane, nei makme, nnum makme hang ane, chize, luai lak kakesangbe kau lei. Kane, nang ne, i ne, namai anai ne, anai ziegene, luai lakbe miramme, penui lungwang chang makbe, tew ra hang ane Hera ne lun mak lei. Kane, penui lungwang chang mak, penui lung ai lak, luai lak bam di leu du, Khrista gu heling rasam, luai lakbe runne pei penui luai lakbe chang ra lei. Nang chu luai lakbe kau chang ra, kau mak lei, kaseube ze, anui Christianme, mi zai teibe ge, chize anui chi ra nang lei. Ane, mi zai, mi heli tei kamibe, kaseube zane, pe bau ruage, peram pezatme, peram name ruage, ndiau ta dibe ramme, tew ndiau wangbe reheu yibe kat kau lei. Chiziegene, chau du ndai ge ndaikau sa ra mei kaseube chi ai kamibe. Zai, ndaigum tak tew ze, i namai herua ge wang ra mei. Ndaigum tak tew ze chige i tat ra mei. Ndaigum tak tew ze kechîngme ruage i wang ze sam nsam ra mei, ntau nsam ra mei. Ndaigum ze kechîngme kuâ ngking ze i lu ra mei kacheube lei ze, ning mi zunbe ze, mi telung yibe, mi zai yibe gu lei. Kane kechîngme rua sua ma, hename rua sua ma, henui tew ze ha, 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 henui tew mak rabe chui du henui tew pat. Acheu ze bambe leine zane, anui Hera ngeu tew kandibe mak lei, chize Hera sam ne lunei mak lei. Jisu ze anui hangge pa nda yibe hangkat de lei ze anui lu tei ze bam ra lei. Pa ne kedeiperei ge wangkeu de lei, anui phaini kaibe gum ze pa kai de lei, anui gu telung zai ramme ze, kedeiperei kelungbe zai ramme ze pa lung ai de lei. Anui tewbe leine pa du tew, tew kam de lei. Kau hang ziegene pa tew se. Hera keringbe lam ge anui du zuai ra hang ziegene, pa anui tewbe tak leine ziemmena pum tew ze wangkeu ze pa lung ai de lei. Chipau ze anui â gualuime lei nui. Acheu daze, ndai dai ge tat pe luge, ki rai mak ra, tiak rai mak ra. Kane, penui ndaigum lung meibe pi lu ze, penui du lungbe tak ge lungsam keu ze, acheu zene, anai kau du lu lei, ngking gu lei. Chine, Hera sam ziegene pei penui lu a lak pa mâ sam ga lei, pei lu a lak wang di lau kane, nang telung, nang heli hezai siabe zene, Hera sam zai Christianme du lu a lak te rabe gu tak nang tewbe za, chize Hera suage kemau ge chang lei. Namai kedeiperei ge, zai namai chuna chuna lung bamme gu Christianme gu community ge, anui dage kelungbe zai ga wang kam de lei. Pegi ga le chian da gu ram de lei, seu mei. Anui hangge nang ta de lei, seu mei. Chigum ram ze henam ram dage pangke sang di de lei. Race of individualism. Hekarune, i kacheube ramme ze pangke di de lei. I ne railang ra kau me, i ne pecheu tew lang me, kacheube. Achu chitau mak ge, kacheube. Zai pa lak gu lang ra tew nei bam bi leu le, meramme pechu nga ra hang wang lu ge, dau da, dau da. Nang mak. Kane kat-kat chu nga ze kat-kat peu pung helei ze bam ra, Hera sam ne rang aibe za, chi hang ngai da. Ane, aimena, meka, meka rune mi ne nnum tewbe ge, zai mi ne kaningbe ge, kanzeibe kat kala lei ze, peka, peka rune pa hang lu tat tibe. Zai leaderme, muiteitewme, herakiangname du, hegua hengeu tewbe ga dibe. Kelak ge pepui peu du, hegua hengeu tewbe, hezeu peube ga dibe. Tabang ge, chau du ne kau tew mei, peseube ze, hegua hengeu tewbe ga dibe. Zai kat-kat tu kannangbe, kat-kat dage hengeube, kat-kat dage maneube, kat-kat gu concern lube ga dibe kau. I chi lei, i chi lei, i chi lei ta kam dibe kau. Chi leine ze Hera sam ge kanggibe sang de lei. Kau tew laube ze Bible ane, anui ne, hangkat ne, hangkat dage hengeu ze bam ra. I ching di bam lu su napoine tingkum medai mengeu poine dagene mâ ketei ra lu ra du pelane lamui lei hang du. Chigum ze anui kat-kat dage ngeu lu ze, Khrista ge pum kat chang ze, kat-kat dage ngeu lei ze, kat-kat da banzap ze, zu heguang ze anui tat ra hangge Hera sam ne anui du rang aibe kau lei. Rom peruak 12 gu pedum 5 du rang. Philippi peruak 2 gu pedum 3 gene 4 ge du, acheu ze anui hangge ketei de lei. Zai individualism. Mirunne, kacheube. Kenu mirunne gu perat tangki da. Na mirunne kacheube gene, namai herakiangna ramme ge, tew keleu dibe, panchui ramme lamui lei. I Jisu chai chui ra hangge, pastor nang mak lei. I Jisu chai chui ra hang, herakiangna ge kezau ra du nang mak lei ze, sappat tibe kau ramme. I ne sui ne dau de lei ze, pe kau runne ning zei lu ze tat tibe ramme, KBB pat lamui lei. Zai consumer mindset, raki wangbe ze, i raki wang na hang kau gibe ngau lau. Chipau raki a tat zene, chipau kiangna ruage i kezau a zene, a hang kau gie rabe la lau. Chipau rakiangna gene a hang kau gie rabe la lau, seube. Gie rabe runne ning tat tibe kau ram du lamui de lei. Ane, michu ketei nzei beibe. Michu zu nzei beibe, nang gu aige pethâu mak kenui, aigum heu ra kau du nui, nang gu pethâu mak te guai kacheube ram ze. Ngking a lak zing, chau lau nang achu ketei ra, chau lau nang achu ki ra, chau lau nang achu ketei nzei bam ra. Achu mpui kecheu ra, i chi lei. Hera kau runne achu ki ra sung, nangnui mi du ki dau la lei kacheube gu attitude, zina dage pat tibe ram ze. Chize du herakiangna tewkaube kau ramme de lei. Ane, pebau ra ge wang nei makbe, kelum karuabe ge wang nei makbe, raki tat nei makbe. Kalui lei, i la lei, mâ du mâ lei. Mipum de raki de lei la lau. Seu ze, mi nzei hang runne kui lu ze, herakiangna tâtewbe ge, helung kai ta dibe ramme ze, herakiangna tewkau rabe kau ram de lei. Zai chi ramme ze, herasam ne nzei makbe tâtew tewbe ram de lei, seube ze, anui chi ke lei. Digital rudeness. Ne kane mobile phone le teibe ting da. Acheu ze mobile phone ge Facebook du la da, YouTube du la da, aine, Instagram du la da, WhatsApp du lamui da, Twitter du lamui da, Spiker lei, Koko lei, Telegram lei, mrei ta la lei, aige kekat tu lam du be email, Gmail pelane la kam lei. Chige, hema pie ta dibe, ’ngkeune anui Zeme ruage, aize ngau ’ngkie lei. Hangkatne message mâ ge rau lu kai gap kai dezaine, nang ne i ne ning aibe nai ’nzua mak bi gai la leu za chige ze direct ’nggi ge ku de. Ei, nang gu heu mâ lei, ge ku kau. Kenu ga rangkeu kam da. Zeme kerai kam bam le du ’nrei kening bau ne ndaigum tew lung mui ba cheina chambibe du bam lei. ’Ngkang kening bau lungbe tak cheine chambibe du la. Aine, ’nreime lungbe bau ne lungbe tak nai ’ngkang bau lungbe tak chei cheine pechui chui ge chambe ramme bam da ga. Chige tewbe du chambe bam mu, sabe zai du chambe bam mu. Chige nang gu, a gu nai ’nzua makbe ziegene, nang chu i direct ki kelui ra hangge chize lun mak lei. Chize anui digital rudeness, digital ba aigumbe device ramme, digital gu device ramme, computer lei, mobile phone lei, koko lei ramme anui tei ze. Kekat tu, mi bam cham lu du kekat tu lokatne helam chang sing ge lungbe ting ze, anui chi e mi ra lei. Chine, direct kekat tu ’nggi kakeluibe phone gene, WhatsApp message gene kekat tu ngiam ku lei kethie, melung neube leine sakam, pegi bambe helam ra hang teleu ai kau, pegi bambe chî ra hang tew ai kau. Ai tei lu a nang hemui tew lau ai kau mak sui. Kekat lung tew hezam, group gene kekat tu ngiam ku lei kethie. Zai mi lung makbe leine aigene rangkam, nang gu status ga nang lung makbe leine rangkam. O, zang pelung mak la da, zang hemui tew lau da, zang ’nchui la da, ’nchui mak la da, gum la da, chikam. Satan na duai mak zie, keuhuai, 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 tera gu riâ ge, anui lungpat kam di kau, aipau device teibe gene. Chine, digital rehei ge anui lungbe ziegene, aize anui tei mi ra nang lei. Nang sa ma message lang aibe pi lui di, leu du, kakma bam mu kau, pau chaime pat ti du kakma bam mu rei le. Chize, nang meramme du hegua ngeu tewbe gabe. Mâ hangchak kai makbe chigene teiliam chi chak kau lei. Zai meramme nang chu ’mpau, nang gu phone keling bamme ze du, chi du dau la kau. Chi de du, Christianme zai ge kekat tu hegua ngeu tew makbe. Dau lak lei, kedeiperei sigene du chi dau lak lei kaseu kau lei. Aine, nang gu phone ge sam ze siabe, nang lui ngau mak pei dang ga, nang zi nung tew keli lu sam siabe, rau zui mak leu sui ze, rau tuk, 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 ’nru ku lei the, ’nru nei nei kau du. Sa nei neibe sam sa, nang sua kechîngme, mâ chîme, ’ndai kimi bambe lei, nang ne chipeu runne mâ leine ga tak sui, kak sui, kak sui bamme dei du, anui ’nting ai ra nang kau lei. Aine, chau ne, apau gu video mak zai, apau gu photo ze, ’ndai gene kap lu ze ’ngkau rimba ne kai meibe ze, pelam chî mak ge, nang hang mâ ga ngau kechi da bei de leibe ziegene, ngaube leine nang ne kai rai pei tew nei ze, pampaume gu permission ga ze, group ram ge, langai, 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 langai bamme ze du, pethau mak lei. Aigumme ngau kangkiebe ze i ne ka WhatsApp ge group 125 ge i du teri lamui lei. Pau ruage ze, mâ kedabe ga keleu lia lia ba chî mak leine, anui Zeme gu group ramme ge, ai kakabakbe ramme, group gu hezai makbe, sam ramme, pethau makbe, pegie gabe ram du, lang pat pat, lang ke ke, ting ka ka, be ze, anui Zeme gu ram ge ngau ke lei. Posting things without permission. Chau ne kap kai mi, chau ne ’mpeu kai mi be ze, pampau pe ne ’nzi ra lau mak tina, ngaube leine ’nzi wang ra kau mak kau sui. Ngaube leine group ge kai a kau mak kau. Chize du anui chi ra lei. Ene, kekat tu kanggibe gu, sam ze direct, direct kakbe ze du anui sau ai ke lei. Remember, anui ning tau ai ke lei. Pakenabe Korinth perak 5 gu pedum 20 ge rang ze, anui ane Khrista gu sampaume lei. Anui pum runne mak ka apau online ge du anui Khrista sampaume chang lei. Zene online du anui Khrista sampaume lei. Khrista gu zena lei, nang message rau bamme lua ze du Khrista sam ’nzai ze rau lei. Hera sam ’nzai ze rau lei. Hera du ning tau ra lei. ’Mpau bamme lua du Hera du ning tau ra lei. Zene anui samsa leine ze, ’nchai teri ze, seuyibe hangge, luayibe hangge sa ra lei ze Kolosia perak 4 gu pedum 6 ne du seu rang ai lei. Zai, pesinbe, Anai rehei ge anui dage sia dibe zene, self-centeredness, I kacheube. Haimena ne a kuang king kam ra hang runne I lu nei kau, pe zai tak ze. Ane, mira mira sam yibe ra ma, na ki mi du sa ma. Mi kau runne mira sam runne sa, mi gie let ke bambe. Aine mâ tew mau lu lu, I tew mau de lei ze. Ba mau dibe chika lu du I mau di de lei sa pa ngam lakbe kau. Chipau ramme ze. Aine, miramme hang de kau kanangbe la mei seube za, tinggeu ai makbe. Chipau ramme leine ze, anui Hera sam gene lun ai makbe lei. Jisu ane, selfless, pe hang chî mak lu sui ze, miram hangge ning tinggeu ze wangbe kau lei. Mathai peruak 20 gu pedum 28 ge, The Son of Man did not come to be served, but to serve. Pechu ’ngguai ra hang ziegene ziemmena na wang mak lei, kane pa ne ’ngguai ra hangge wang lei, ze gu lei. Chigum ze namai anui pe chai suime du ane ’ngguai ra lei. Miram ne michu ’ngguai ra hang kû bam ra kau mak kau. Raki wang lei ’mbam hang rehei ra kû bam ra kau mak kau. Bam phu ngau ne tenchi ra hang kû bam ra kau mak kau. Chowkidar aseu ra kau mak kau. Anai le Hera gu kangguame lei. Ngau sia zube, ngau yi zube. Pelane anui tinggeu chi kam lei. Chika lu ze tew mak ba ne hemui lei kaseu gu lei. Ane mi kau runne, michu ning kandibe, zene herui ’mpui ge anui du tew mak rabe pelane lamui lei. Herui sie ge anui chîngchu lak ku, zai Hera ne anui kak runne mak ze kedeiperei lungbe sie ge kat tew bam ram ze anui dage phak tat ku lei, rimna tat ku lei. Herakiangna kat tew bam zu du anui dage champat ku lei, mi lam lam champat ku lei. Zai anui dage ngau ’nggiai si benai helung di ze peipat kai neibe ram zu du chize peipat kai rabe du pei ’ngga kam di gu lei. Zai worship, Hera du kellum ra wangbe hi aize, anui Hera kuâ pung ze katelingbe gene wangbe chang ta di ze, mi ne ning dau dau mai wang, ning dau mak mai wangbe riâ ge chang ai di gu lei. Chine Christian mei dibe kapelingbe zane, mi runne michu pie ta di ze, Hera du pie, zai miramme zu pie ze tinggeu ze lungdibe kau du ze Christian kapelingbe mei dibe seu ze gu lei. Chine Hera sam ne anui hangge ’nzeitun ze, ’nchi chiak ze, rangaibe ze, miramme zu ’nde kam tak tew ze anui ’nggua ra mei, ’mpau ra mei, mi samsa ge, mi samhua ge, zai mi tâtew ge, pelane ge mi keneibe lui ngaupat pe gu tilung yibe ze anui tew ra lei ze lei. Chine sam kahezeibe, karenuabe aize anui hangge pethâu nang sang de lei seube ze anui chi ke lei. Na ku tâtewbe zene ai mi heli zai, mi telung zai yibe ze Hera hangge pethâu di lau seube ze, chize mi telung zai yibe zene Khrista lung anui kedeiperei ge lunglia gaibe chang kau lei. Philippi 2 gu 3 gene 5 ge, mâ leine pe gie gabe nai katekumbe lungsui pung lu ze tew su lau. Nang tewbe nang lungsui, nang dage nang tâtewbe nang zai ze Khrista Jisu ne tewbe luigum ze nang lung ra lei. Chine rangbe zane heguâ hengeu tewchibe kanggiabe ne phuibe gene anui lung ra lei kaseube kau lei. Hera hangge mi zai yibe ze, mi telung tak yibe ze, tâtewbe ne pe gie bam lau zena Herakiangna kat tew ze tei ’nti bam ra hangge mi telung zai yibe heguâ hengeu tewchibe kekat tu hungchi kanggiabe ne tew ra hangge chang dei de lei. Kautewbe zene Hera hangge heguâ hezai mi zai yibe, mi telung yibe pe gie bam lau zena, mi telung yibe zene kedeimena suage Hera sam anui pau ze kandube chang ra hang pe gie bam bei de lei. Ne Bible ge Abraham du chi lei, pe ki ge sangme wang aibe luage ’ngkum zai keikeu ze, kelum zun ze, penui du greetings tew zun ai, teleu zun ai, pe gu bambe leine teleu zun ai lei. Hesang ke chibe Abraham du sa kau lei. David ne lei ze, heguang Saul ne pechu tewchat ra hang pheube ro bam beibe luage, pa ne tewchat lu bui chika leu du, Hera ne hetau ’nnuk kai ze kuaichu dibe heguang du, pa heguâ hengeu tewbe gene pa ’nrei ze bam di de lei. Jisu ne lei ze Samaria ’mpui du pa ngua ze ’mpau ze mâ kethei zun ai lei. Hemui tewbe pui du lei ze, pa ne ’nripat kai ze ’mpau zun, hemui tew zai ta lau nai rang zun ai lei. Zacchaeus, kecharangkâng habe peu, ’mpuâ habe peu du lei ze, pe ki ge wangreu ai ze, sam yibe, kahezeibe, pe kuâ ’ngking zun ai ze teleu ai lei. Chize namai anui tew ra kau lei. Azang ’nchui mak kau lei, ’nchui mak kau du ketha ra ra ’mpau, ’nchui mak kau du ’mpau du ’mpau mak ra ka. Chize anui dage mâ ning maube pethâu wangchang makbe kat te la lei. Chine nabe ting Christianme gu telung mi heli zai yibe ramme ze kau keu dibe ’nchui ramme zane, anui dage digital aipau ge teibe gene anui kau dibe ’nchui pelane lamui de lei seube ze anui chie ke lei. Kechingme du heguâ hengeu tew ta dibe, leaderme du heguâ hengeu tew ta dibe, herasam na rangba Leviticus 19 gu 32 ge rang lei. Nang gu leaderme du, nang suachingme du heguâ hengeu tew lau, chize nang Hera du hengeu tewbe chang lei se ku lei. Hengeu tewbe ga da, mâ du chi mak lei za ’nta ku kau lei ze tuan de lei. Zai kekat tu tinggeu chibe, ketuabe, ga dibe, herasam na rangba chi nangnui nai ’nsang ne tew bam lau se ku lei. Ane, herakiangna ge, anui dage kakellumbe luage, lungsang ne kellum nei ze wang ze ’nchâ hup ze wangbe du ga da. Raki du wang ri da, wang lu lun zu telum su daibe da, raki tat peluane du mâ tew da, nasang mâ raki tat peluane du, tat loi mak gene helame pa lu talap tew lu mum lu ge dai rei kau sui. A gume changbe ngau dau da nui. Chi leine ze, herasam nang lei Ecclesiastes paurapeu 5 gu 1 ge rang lei. Guard yourself when you go to the house of God. Hera ki lam nang zuawangbe luage, nang daigum nang pi kim tat la mei, nang daigum telung lung la mei, chize ’nting tat lu lau nui rang kau lei. Pelama Hera suage wangbe seube ze, pe mi hung kesangme ku lei. Seu kelane deu zie tew ku mak lei seube ze chigene anui chi lei. Ne, henai ting ane, mi ne lunei, luneibe, mi ne kaningbe nai pei ’nzua ra zene hangkat tat pau, hangkat tat pau, hangkat tat pau. Chi pau ra kelei rasam kering rasam, herui ’ngga de ramme dage pau ra kau sui. Pau rabe kelei mesui ning. Michu gu ra hangge hangkat tu kiam ai, hangkat tu ketei ai, ketei, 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 mekiangna hang campaign tew pu rabe ze ram du la lei. Chide rasam ne pheu mak gu lei. Mipeu ra hang napoine hangkat ne, hera wangbe luage, raki wangbe luage, chipai hangkat tu ma hengei tau mau de lei ngau mak ge. Ngei tau wangbe luage, ngei tau mau dibe luage, penua gene ’nrei wang lu ze, anai gau, apai gau, i tew mau de lei nui, ngau mak ke lei nui. I'm sorry, excuse me. Pa ne seube luage, chipai ne ’nrei wang ze, pe mik dui pe ze, pe sui ze. Mai keu lung ge, mi du sam karenuabe kahezeibe ne chu sai mak rei lei. Nang ne sai lei lang rei lei, mâ du mak lei ze, pe sui ze pechu tuai lei. Chigum ze, anai ne, mâ poine leu du, mâ ningchi ze, tew ai dibe seube ze, nang suage, chime ne direct wang dai lu ze, nang tew mi sang lei, nang achu teitau sang lei nui ze, rang ai dai mak leu su, chige nang herasam pau dibe, kedibe hera ta kedi tew di kau lei. Chine anui chi lei ze chi bam gu lei. Anai a kedeiperei dichu dibe ge, herakiangna le, kelam tat kai, kelam tat kai, keraki ge keu dai, keraki kiangname tew dai, heube ze ramme pelane lam lei. Anui Zeme Church Delhi ge du gume ze ram du kam la lei. Raki, didime, i ime tat perabe du la lei. Nang sang ma wang di ma lu wang ta di. Chang ne wang dai he, kau ramme du la. Dagum tat tew sing kum ye chi ta da. Aidu, nang sang ma ne, raki ze, i ne kaningbe heleu ramme, i kaningbe zai ge heleu ramme le tew mak lei ze. Sawa lu tatbe kau du la. Nang sang ma ne rasam sapeu le mi kaningbe, misuibe, milung wangchangbe ria sa chang ze ma lei. Misie chai lei ze, rasam sapeu zene tat ti kau du la. Ai, nsang ma ne entertainment, pechuipat ze, mâ ga kahelube gu gum ze, raki du lu lu ze, lung ze, penui lung wangchang ma, penui nzie reu mak pe luage chize sau lu tat ti kau du lamui lei. Kane nang gu raki ge ndaigum tak tew nang lung lam mei seube, nang kau runne nang ning ai me lau. Heleu tewbe tew wangchang mak tew mi mak na, chau ne tew ra kau se, nang ne tew ra kau sui, i ne tew ra kau sui. Rasam ze chî mi mak ti na, chau ne kethai ra se, i ne kethai ra kau, nang ne kethai ra kau. Ana kethai a ning dau ma, ka meram da ne mâ leine sa wangchang sing ra hang runne, rasam sapeu ne sa mei hei ra runne anai hegui kua bei da ga. Anai kaningbe wangchang mak pei da ga, sansia lei, sansia lei, sansia lei. Luaibe chui kat du ga. Rasam a namai sa lui lube nchunai sa daibe lu du, nai nsangne karchibe kau lei. Nei ze, nzei ze, herei ze, kakethaibe kangking ma ne, kechi ten kau lei. Ne nalangbe ge, Hera heguang kedei gu telung zai yibe ze, anui dage luai dai ra hangge tew ke lei. Anui maube ge, pethâu makbe ge lung la leu zai, Hera dage mi mau pau ai ze, anui Khrista luilung tak yibe, Hera sam gene luneibe, zai yibe gene anui Hera luilung tak yibe ze mi dage peintewbe lau ze, Hera dage anui pumchi kie ke lei. Titus 3 gu 2 gene acheu rang lei. Ziemmena leine nang kahedaume leine du kahezeibe luilung gene, kat-kat tu keyi tewdau wibe tak ramme gene nang nguampau ze penui du ngua ra lei nui ze lei. Chize Hera ne anui du luneibe lei. Heuna, tewzie tewbe, kathara lungbe, tewsakbe, kameneube, lungliaube, zai kechîngme sam lu makbe, kechîngme du heguang ngeu tew makbe, zai mi sam zai makbe, kesun makbe, ging makbe, lie makbe, katelungbe, katingchangbe, pau leine zane, Hera ne luneibe telung mak ke lei kacheube ze anui chî nchi chak de lei. Chidaze, Hera dage, anui sam gene, anui tâtew gene, anui heli hezai gene, anui gu heraki ge, anui kilung kangge, zai anui pezatme rua kaheruabe luage, hairua wangbe luage, pebâm sangne, pehî sangne ge, Hera luilung yibe anui dagene peize ngaupat ze bam ra hangge, anui Tingwang dagene pumchi kie ke lei. Jisu keyibe a dage pei ngau lau. Aize heleu gene tew lei anui. Heleu tew sang tew ta lei. Kane heleu ze anui kakellumbe sang lei nui. Heleutewbe luage, Tingwang du melung kakesangbe gene, tuabe heleutewbe luage ketuabe chang lau. Kakellumbe heleutewbe luage nang lung kakesang ne Tingwang zu kakellumbe chang lau. Acheu ze, Tingwang gut yibe leine ze, anui dagene lungpat ra, hedagene, Hera dagene, anui pumchi kie lu ze, Christian kibe, Christian luilung kibe, mi luilung gene Hera, sam, Hera ta kedi tew Hera sam kie pau ze, herui kekie kum lube ringting tew ke lei, seube ze, i beting lun ti leu du rang ai lei. Sewai lume, lutei lume, tewbe na reige peize, Hera ne hingnam gai ze, tewntip kabe pei chang lau. Amen.